Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini, saya akan melakukan percobaan yang berjudul tentang pertumbuhan dan perkembangan pada hewan. Adapun hewan yang digunakan dan diamati pada percobaan kali ini adalah lalat buah atau Drosophila. Nah, eh, pertama sekali eh, saya menyiapkan medianya media yang akan digunakan nanti untuk memperangkap lalat buah tersebut. Adapun medianya adalah saya gunakan campuran pisang dengan sedikit tape agar memiliki aroma yang cukup kuat sehingga bisa menarik Drosophila tersebut. Untuk lebih jelasnya, kita akan melihat Drosophila yang sudah saya tangkap. Nah, saya belum sempat memvideokannya ketika untuk memperangkap. Ini adalah Drosophila yang sudah terperangkap di dalam campuran pisang dan tape, dan saya berikan juga daun temulawak karena saya lihat Drosophila ini suka sekali hinggap di daun temulawak yang berada di belakang rumah saya. Semoga pada praktikum kali ini kita berhasil ya melihat daur hidup daripada Drosophila atau lalat buah ini. Ini adalah hari kedua dari lalat buah yang sudah saya perangkap di dalam toples. Mari kita amati apakah sudah mulai ada telurnya. Nah, di hari ketiga ini kita melihat sudah mulai ada ulat yang menempel atau telur yang menempel, dan ada juga yang sudah bergerak ulatnya. Tadi saya ada lihat. Nah, ini dia sudah terlihat ada ulat bergerak-gerak di dinding toples. Nah, di bawah juga banyak ya bergerak-gerak tuh. Ini adalah hari keempat keberadaan Drosophila di dalam toples. Nah, terlihat Drosophila yang masih bertahan itu semakin sedikit, tetapi untuk ulat atau larva sudah mulai banyak. Terlihat di dinding ada berwarna putih yang bergerak, itu merupakan larva daripada Drosophila yang sudah kita perangkap di dalam toples. Terlihat bergerak putih di dinding. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah hari kelima pemantauan dan untuk melihat perkembangan dan pertumbuhan pada Drosophila atau lalat buah. Terlihat di dinding sudah mulai membentuk pupa. Nah, di dinding toples ada yang baru yang masih ulat, juga ada yang sudah menjadi pupa. Yang menjadi pupa ini menempel, dan yang masih ulat terlihat di yang bagian bawah ini. Ini banyak sekali ulatnya. Nah, Drosophila yang masih bertahan hidup itu
ada 2 ekor lagi. Selebihnya sudah pada mati. Nah, ini dia yang masih bertahan, Drosophilanya. Ada 2 ekor lagi. Ini banyak sekali ulatnya ya. Yang menjadi pupa juga banyak di atas ini. Sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah hari ke-6. Kita akan melihat keadaan Drosophila. Terlihat pupanya banyak sekali menempel, ditutup plastik. Lihat, Drosophila yang masih bertahan itu ada 2 ekor, masih belum bertambah, yang jalan-jalan di dalam. Assalamualaikum, ini adalah hari ke-7 Drosophila di dalam toples. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah hari ke-8 saya melihat perkembangan Drosophila di dalam toples. Nah, terlihat di dinding toples masih ada muncul ulat-ulat baru. Nah, kemudian kita akan melihat di dinding bagian atas. Nah, juga masih ada beberapa pupa yang belum berubah menjadi Drosophila dewasa. Namun, kita akan putar toples ini. Kita menemukan Drosophila yang sudah menjadi dewasa, yang sudah mana dia nih, Masya Allah, sudah bertambah Drosophilanya. Berarti perkembangan pertumbuhan hewan yang kita lakukan berhasil dalam waktu 8 hari. Hari ke-8 Drosophila ini sudah bisa menghasilkan Drosophila baru. Berarti daur hidup Drosophila ini yang saya buat di toples di 8 hari. Di hari pertama saya menangkapnya, di hari kedua sudah mulai bertelur, dan di hari ketiga sudah menjadi ulat, di hari keempat masih ulat, dan di hari kelima itu masih menjadi pupa, di hari ke-6 juga pupa, di hari ke-7 pupa, dan di hari ke-8 saya sudah melihat Drosophila baru. Artinya Drosophila dewasa yang baru. Nah, ini terlihat ya, banyak sekali, Masya Allah. Ini terlihat Drosophila yang baru nih. Mereka menempel, Masya Allah. Assalamualaikum. Ini adalah hari ke-8. Di sore hari saya melihat keadaan toples yang saya isi dengan Drosophila. Alhamdulillah, banyak sekali Drosophilanya yang sudah dewasa, Masya Allah. Padahal di hari kedua Drosophilanya itu sudah mulai berkurang yang pertama, tapi telurnya banyak sekali menempel. Alhamdulillah, Masya Allah, banyak sekali Drosophilanya. Masya Allah, Masya Allah, banyak sekali Drosophilanya.
Masya Allah. Masya Allah. Nah, ternyata daur hidup Drosophila ini sekitar 8 hari. Dari mulai di hari kedua, Drosophila ini bertelur. Kemudian di hari ketiga, sampai hari keempat berbentuk larva atau ulat. Dan di hari kelima sampai hari ketujuh, Drosophila ini berbentuk pupa. Dan di hari ke-8, Masya Allah, Drosophilanya sudah menjadi imago atau Drosophila dewasa. Masya Allah, lihat ya. Drosophilanya sudah dewasa dan ini sudah di hari ke-9.